paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Good morning, Marikwanang. Anya man ti aramidam diti Tersina, Marituyang, imag-agsapaan nga daka ditoy, alas 7 pay laang iti agsapa. Kat umayak agpainit tamainitan mo't dito'y sangot ti Tersina. Apay aditoy ti pagpainitam ngay, saan nga iti paraangan yaw? Kaya't kung arod dito'y tapno umutan nga kalpasan nga agpainit. Ay saanak nga agpautang. Awan pa'y ngamin nagbayad iti utang na. Isu nga awan na urnong nga igatang ko iti ilako. Unay kakidin na yan. Nakaimimot ka. Kasla saan ta nga agkumaray. Ay na Marituyang, agbayad ka pa'y iti utang mo, sakbay at pautangan ka manaw. Agbayad akto. Alaki din, isupot mong ti utangag. Tagawid akong intun madamdama. Kalpasan ti panagpainit kaw. Ikanak iti 1 dozen nga itlog, 2 sardinas, 6 a noodles, kapi at 3 in 1 kun 5 kilo abagas. Anya? No di nakpautangan ita, oray aglin ni patangag kumaray. Kati utang ko asigaw, lipatamon, ta sa anak tumulaw nga bayan. Nagalasan ti ugalim? Agbayad ka pa'y nga umuna, sakbaya pautangan ka. Ay, dagulit amot abakan niya. Kunak mo't abayadak tao. Kaanon tao? Ento lumagtaw. Salba ka kiday. Anya, intod lumagtaw? Kaya't naasawon day ta, apanagsasaom, at talaga nga awan planong nga agbayad. Sa bagay, 2,000 mo laki di ti utang mo Ala, saan mo nabayadan? Takasta mo lati kayak mo kat ang mapasama. Basta aglin ni patan nga kumaray. Areglagaw. Saan ka napagan-ano akumaray? Kan uray saan tan nga agsarsarita forever. Saan ka mo't apagtatakunan akasarita? Di oray aging gaijay nagkaisabyang kat saan ta nga agpenpinansay. Anya ko ba? Ha? Nay, apay Marituyang, nakamisuot ka mo't ngay may di paraangan may. Anya di parikot mo Masurunak lang kin ni Marikwanang. Naggapuak di ta Tersina na. Kekuna nang aglinipat kami kanong nga kumaray. Tawan ngamin kanong makukwarta. Imbaga na ti kasta. Adu ating bagbagana. Agpapankun ka Marimilyang. Interesado ka kadiadungan. Ala, ibagamlat tano anya dayta. Asi kakanaw kat agraraman. Ngaman, pasig akabarbaraw dagiti kawis mo. Ako namlangbak ng kalauna yun. Ay, siyempre pasig akabarbaro dagiti kawis ko. Tandaan ako iji abroad nga agipaw-paw Kat pasig ang nagpipintas pa. Kung saan laday tatimbagbagana, may papankun ka. At dapay? Kunana, akanayon ka iti parlaw. Ako namlan makikuntis ka iti reyna ti piyesta. Agraraman ka kanaw. Anya? Kung adda kanupay lalakay. Wal maray. Sino kanaw ti lalaki? Agnagan kano iti aklaw. At agasabali nga ilay. Kat kanayong kayo kanungag kit-kita. Anya? Ngam ni amaray. Di mo ibagbagakin kwa na asyak tinang ibaga, Uwan maray, jak ibagbagakin kwa na, asikat kinagipulong kanya. Isaw nga ita, likli ka mo ni kwa ng baa. Kagawad pa'y mga raw, ngam dahi talamang sarsarita iti pada na ataw ti amuna. Marimilyang, anya ti ibagam ken ni Enteng. Kaya't kulaan ayuman no anya ti aramidak ken ni kagawad kuanan. Apay, adama di nga inaramid na kan ka? Adaw ti panagdadaan na kanyak. Kasta ang awan mo ti tan ni Enteng. Adda seminar da ija bagyo. Kasta gayam. Ala, baliwak to nga rod ti umay mare. Tamay mayat nga isaw ti pangibaga ta isulakot nga rod ti kapitan. Sige, mare.
Anya aya ti madi nga inaramid ni Marikwanang. Imbaga na nga da kanu lalaki, ngagnagan iti aklew. Ha? Yakto pa'y am-am mo, dahi ta nga aklew. Aklew, wan maray. Awan to pa'y am-am mo, ngagnagan iti aklew. Agam, talaga jak kayat dahi ta kay naramid ni Marikwanang. Iso anas ka nga makasaritak ni Kapitan. Ta isuro na tinasayaat nga aramida. Ala, addakan ka no iso ti talkem. Ang talo nga aldaw ti seminar da. Mamun maray, makauraya. Ala, nanatuyan. Agmerienda ka lang na. Tanaimas day ka tinapay ang ginatang ko ijay tersena ni Nanakwanang. Naimas ngagpaisaw. Angam, ay na, ana. Saan kan amapan gumatgatang ijay tersina ni Kwanang baa? Nga main sa urday dyan. Ha? Saon? Unmang, apay, di yumadlaw, ano gumatang kayo iti asukar, no asain, kat kurang titimbang na. Ay, kasta aya na. Jakmat nga minadlaw. Wun, expired pa'y dagiti da dumaala ko na, ngam ila ko na lata. Ay, awan mat kitdit nagatang ko kan na nga expired, nana. Ngam siya namin adawm, iso asaan ako na gumatgatang kankwana. Ha, pagandanaw? Ne, apay ngay akas lakaguram itan ni kagawad kwanang. Idinto tayo sumat ti best friend mo. Saan kami nga best friend? Ag kumari kami lang. Kanyak kayak nagiti bagbaga na iti kakaruba na. Ha, chismosa na iya kagawad. Pwa, kagawad pa'y mga round. Uray si kantupay. Ada ti bagbaga na may papankin ka. Ha? Anya timpagbagana, nana? Ada ka no boyfriend mo iday. Ngam kwarta lang ti kayat nakin ka. Agraraman ka kanungamain. Anya? Ha? Nangalaan na iti kasta nga ibagbagana? Kasta ti kunana. Kat ado ka no ti utang mo. Gaputaday tala ka no umut-utang ti aramidam. Tapnulaang adda maitid mo ijay boyfriend mo. Anya? Ha? Nagalasan? Ha? Pano? Baloak? Ngam never anak ki boyfriend dak. May salang ti lalaking nga inayat ko. Awan sa bali, no diday di asawa. Ay wun, ana. Kasta ti bagbaga na kanyak ni Kwanang baa. Kat sinagsarita na rita kadagitin na asidagkan Kwana akakaaruba na. Ay, nagalasan? Sana pud no dagitin bagbagana. Iso atima ko na. Saan kan amapmapan ijay ayan na? No gumatang ka. Mapan ka iti sabali nga stone. Ay santayon agumatgatang ijay tirsina na. Nga main nagalas ti ugali na. Wanan nana. Jak ammo nga adugayam ti sinarsarita na may papankanya. Angam saan mo tapod no? Iso nga ita. Siya kong tigayim yaw. Liklikan yaw dayjay akwa ng baka. Ape, adi ka makatal na to yan. Kanayon ka rumwar. Rumwar ka man na bigbigatan. Anya ayati problema ba daw dakes ayano kanayo nakarumwar. Wen ata imbes nga agdalos ka dito'y balay. Wen no aglaba ka. Ngamday tala mapan makis istorya ti amaw. Kahit man ano. Kastalatan dararamida may tinaldaw. Idinto ta siya. Kanayon na kamapanija bangkag. Kanayon na kamabanlag. Ngamday nakpay mailutwan mo't iti kanay. Agluto ka Apay asyak ti paglutuam. Di agluto ka numabisin ka. Ay nagalasin ti ugali. Hala, ikaglutan. Ang mga anak, sakbaya mapanak iti bangkag. No kayak mo ti mangan, di agluto ka. Katsi ka ngay, saan ka nga ro din amangan? Ta importante king ka, ti mapan makikaaruba. Sa nabali kanyak tapag meriendaan dak iti balay apapanak. Ay nagalasin ti ugali. Makasarsarak kantungatan, iti kasta nga aramid mo. Oy, Mari Miriam, si kamot day tamasabat ka.
Naggapuam. Awan bibiyag mo, no sa dino tinapanak. Kaya apay adamagaw, tapno adamanan ichismis mo kanya. Ha? Day. Awan inchis-chismis ko kan ka, Marimil. Ay, awan panawon ko, makisarsarita ka. Itakan, di ka kaya pakasarita. Ay, Marimilian, mabit lang. Apa yun? Anya ti basol ko kan di Marimilian. Hoy, Ana, dumagas ka man pa dito tersinak Saan nana? Tsak kaya ti gumatan bita tersenam. Apay ngay? Inakon, awan oras ko ang makisarsarita itikas kada kayo. Apa yan? Anya tinagbasulak ka ni Ana. Apay adi inak kaya takasarita. Awan ka no oras na makisarita kanyak. Awan mo't amok ama di nga inaramid ko kan kuana. Marikuanang, nakatapaya ka, mate. Apay, anya ti parikot mo? Ay, pampanunutek lang no anya tinagbasulak kadaana kan Marimilyang. Taapay moten akas laadama di nga inaramid ko kadakwada. Ay, kat no inistoryam ka no nga men, ani Marimilyang kat naki-boyfriend iti agnagan iti Aklew. Aklew? Anya na itanagan? Kasla italaang nga mangagaw. Ay, jakam mo maray. Basta kasta ka no ti imbagbagam. Anak ki-boyfriend ni Marimilyang iti agnagan iti Aklew. Ay awan imbagbagak akasta. Kan maysa, anya nga iti bibiyang ko no maki-boyfriend man ni Marimilyang. Ay awan bibiyang ko, biyag na dayta. No kasta. Ulbod dagit imbagbagan ni Marituyang kan ni Marimilyang. Nga imbagbagam kanaw. Awan imbagbagak amadi maipapan kan ni Marimilyang. Kan maysa, pulos asaan ni anapagsaritaan ni Marimilyang. Wano ora asino man. Ay, tadyak kaya ti kasta. Nariga ti makabasbasol, maray. Ngam, mas dawat, tadagayam kasta aparikaw. Ay, kahit, anya nga ro ti aramida, maray. Payabak da Marituyang kan Marimilyang iji barangay hall. Tagsasarita kami ijay. Huwag gayam, inakasarita ni Ana. Taapay nga oray isukat liklikli kanak. Mga no pinadpadakis nakmat ni Marituyang kan kuana. Ada posibilidad na akas tamare. Ngamen, kanayon ni Marituyang ijay balay daana. Nasaya at ada tayo amen. Ada dagiti kakadwa kakagawad kanda dumapay. Tapno denggan dati pagsasaritaan tayo. Ken ada akmot dito'y amakidengag. Ita, kayat ko nga umuna ni Marimilyang nga agsao. Kalpasan na agsaumat ni Ana. Kasanumot nga men kagawad kwanang. Kat ko na ni Marituyang nga imbagam ka nga aglallalaki kat Aklew tinagan di lalaki. Ni kaanuman, jak inaramid ti kasta. Kat syakmat, imbaga ka no ni nanakwanang, aga po iti boyfriend ko kat nagado ti utang ko. Tapno lang ada maitid ko iti boyfriend ko. Akayat na asawan, kukwartaan naklang ti lalaki. Ita, Marituyang, anya ti makunam. Ala, sungbatam dagiti imbagbagada. Adda ka di kasta sinasaritak may papan kadakwada. Adamag! No adda. Sige, ibagam no anya nga aldaw, no anya abulan, no anya nga oras. Kan, no sa dino, tinangibagakan ka. Ijay tirsinam Adda ka di ebidensyam, akas tati imbagbaga, ipakitam. Kat no adda, pues, agmoltaak iti may sa baboy ang mapartay. Kat pagsasangwan dagiti opisyalis ti barangay, kan dagiti umay nangimatang iti daytoy a panagtutungtong. Ngam no awan maipakitam nga ebidensya, akas tati sinarsarita, maipapan kada Marimilyang kan Ana, pues, sikat ti agmulta. Ha?
O anya, adda ka di maipakitam nga ebidensya, marituyang, apinad padakos ko da marimilyang kan ana. Ay, kwa maray. O anya, adda ka di ebidensyam. Tano awan, talaga si katiag multa iti may sa ababoy. Ay, di ka lang matitigra. Namulta ka man nun, hindi 1996, gapu itikas na nga ramid mo. Itata 2025, mamulta ka man nun. Ay, kwa ba daw? Agin lalaing mo na diya kwa ng ba? Ala, sulbarab na itangay na ramid mo. Awan bibi ang kulitan. Ay, badaw. Ay, ila ko mong dagiti kalding mo. Tapno adda paggatang ko iti babaw. Kanya, ay bitugang kantupay, salbag ka. Ay, badaw. Pangalaak ngay iti babaw. Ay makamu ka. Awan bibi ang kuking ka. Katapno saan ako na may raman. Pumanawa ka dito'y balay. Inakang na ay di kalapaw, hindi bangkag. Naimbagay dyan, tanatal natin, panunod ka. Ay, badaw. Tulungan na ka di. Ay makamu ka diti biyag mo. Awan bibi ang kuking ka. Tangay awan mo't manaknaka mo, abakbakitan. Ditakan! Marimilyan, pangaasim ka di at patulungan na. Tasaanan na patuluyan ni Marikwan ang timulta. Saan ang mabalay? Noan niya tinapagsasaritaan iti barangay hall, iso ti masuro. Kan may sa, nagdinamagang ti panangdadaan mo kanyak. Nakababainak iti kasta nga inaramid mo. Katap no mapunas na ita sinarsaritam, naskan ang mamulta ka. Ngamaray, ay ikwa nga may. Inurak ni Marikwanang, tagayam, aramid mo laang ti amen. Ala, agmulta ka, tapno agnakam ka. Ay, agnakam ka abakbaketan. Awan bibiyag ko kan ka, nana. Ti may sapay adakas na. Nagdinamagan asya kat pagkukwartaan naklang ti lalaki. Tadayta, tinapan mo inwarwaras. A pinagparang mo, anagtao dayta kan ninanakwanang. Tagayam, sikat tinangar-aramid. Ay, kwa ana. Awan pagmultak ababawi. Remedyong sana mabalin adi ka agmulta. Nasken nga agmulta ka, nanatoyang. Tapno agnakam ka. Inikanda ka iti 2 weeks. Amang iremedyo iti multa, marituyang. Ay, mabalin ka day nga ibabawi mong timultak, maray. Ay, sana balay. Agbalbaliw akaw. Gaputad di mo kaya ti agbayan iti ado nga utang mo dito tersinak. Pinadpadakas na kon. Tapno laang ado ti makigayam kan ka. Ay, kuamaray. Ay, agkumare tamag. Iso apakawanan na kuman. Ay sana mabalin. Agmulta ka kigdain. Taday ta ti maiparbang itikaskan ka. Ay, pakawanan na ka di amare kwanang. Ay, sana na maulit tayo. Sana na talaga. Ala, nanatoyang. Agpakaasi ka kini kagawad kwanang, tabarang kaasyan na ka. Agnakam kamot nga taitan. Ala, sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalupay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurakan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DCWT 540. Kanta ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, jak maano san tinakaro apudot ti panawen ita, mare. Apay, awan electric panyaw. Napirdi nga road. Di man la maparimaan mo't nginteng. Ora di electric pan kaw. Madi mo agtayo kaw. Ay, mayat ti agtugtugaw di ti tersena, mare.
taado ti puon ti kayo, kat nagpress ko dito. Katun mat maray. Napudot mo't lata. Ay, kasapulan nga agpaypay. Mapudutan mat siguro ni Marito yang anya. Iso aday ka na umay ditoy. Ay, katun kat no kastaunay ti panagpaypay na. Win nga rod Oy, Marito yang, napudot ka di ti panawon ita. Ay, wan nga ron ko kumaray. Rimuarak di tabalay may. Tadyak maanusan tinakapon. O daw. Day tamot la ti rason. No apay nga imayak di ti Teresena ni Maricuana. Ay, kat an-anusan nyo ti agpaypay. Ay, kinapudno na. At da aircon di tabalay may. Ay, kat no di kay sapay makagatang iti uray pasitlaon nga electric fan. Nakagatang kayo kit din, iti aircon. Aircon lang. Saan kami ang makagatang? Kano doa ti aircon may kinibadong kaw? Nagadun ngay. Sagay sa kami kinibadong kaw, Mara. Ay, adda madlaw mo, Maricuanan. Ay, adda, pirmay. Agangeng, sika. Win nga rod, ay nagmayatan ti angin na. Ay, nagpreskon. Napreskon kayaon? Sige pa, ay Marituyag. Agsao ka pa, ay. Agangin-angin ka. Ay, just kiki diti kastay. Diyak mo lang matarimaan, hindi ito electric fan. Saan mo napilitan, no saan mo akabailan? Tatalagamit adi mo amot agtarimaan itinapirdi nga electric fan. Ay, agtal na ka man dita. Tartarimaan lang nga roday, tadyak makaturog iti rabe. Gapoy tinagkarwa, pudot na. May payan naman kita yung agtartarimaan. Nabanugak kan masaduta. Ay, nagpudot lang nga roday, ti panawin. Ribuar ka pa ilag. Napanak nga rod nagpasikat kadagiti kukumaray. Dahita, ti paglayngam. Agpasikat. Imbagak lang ba? Nga dadwa nga aircon ta. Sagay sata. Nay. Nagangin mo ito yan. Ay, lukat naman pa dagiti tawa. Tas sumbrat tiyangay. Ay, nagbayat tiyangin na. Napan kami nagdigos iti karayan kadagiti padak at tricycle driver rantay. Ay kat mayat kwarog. Ado ti tao ita ijay karayan. Aduda agpipiknik da ijay. Narigat ti mapan ijay karayan. Tangumisit ka. Kita amning, ngimisit akaon. Kunak man lusigod akulor mo dayta. Yan di may. Napudawak mo't basit idi sakbayan na pan kami di karayan. Aya. Ay na, nagpudot latta ti panawag. Kasla kayat ko man ang tagsubli di karayan. Ay, no siyak, kayat ko ang makita ni Marituyang. Pabilibak iti dayjay ako mareg. Basta agsao, agangin mo't adagos. At daanting-anting na. Kasla kasta nga rod, kwarog. Apay nga, yasimbar din ka mang pay-pay-pay kanya, tuya. Pay-payan na ka. Naglaing kan. Siya ti para paypay mau, kabayatan ti panangan mau. Idento ta siya, mabambanlugak amang pay-pay-pay kan ka. Naglaing ka nga gireklamo, Ay, sanak pa'y anangan. Ay, utan niya. Anya ti orasan ngay, agalaunan. Apay no agalaunan? Siyempre, oras ti panagkikita mi kada Maricuan ng kan maribanang. Kasta ti rugi ti oras ti panagmamaritis may. Pasado alaunan, Maray. Awan mo't lang nga ni Marituyang. Nala daw ita Ay, kano masapsapa mo't iday. Ne, isuday tan. Maray, umay kan ata paganginam man ng tipanawan. Ay, wag ko kumaray, umayakaw! Marituyang, apay anala daw ka ita. Kasanaw, pinagpaypay nak ni badong ko kabayatan ti panangan na. Nagmayatan tibiyag na ngay, tapay-payam pay amangan. Kunak man, no kunam idikal man nga uray ladwa ti erkonyo. Wen nga agpay sumaray. Imbagam day ta idikal man.
Iso anagangin iti napigsa. Imbaga kaya adwa. Kano pati aircon medyo balay may. Ay, nanayunan ka no, Marikuanan. Upat ka no. Nagadon nga irkunday ta. Ay na, Marikuanan. Ada manin madlaw mo. Ada, nagangin maton. Anya ngay, napriskuan kayaw. Ay na, Mare. Saan tan akasapulan day ti paypay. Ay ewan. An-anwan tapay nga iti paypay kat adamat ni Marito yang amang papapig sa iti angay. Ay Marituyan. Anya nga iti sindayo ita. Tisindami kinibadong kau kat karnilang matiba kakan lechon Ay sos. Pinipig sa ti angin na. Ay, nagsida kami pa'y gayam iti igadaw. Na yan. Ay na. Nagmayak ti angin na, kukumare. Nagmayat gayam to, mayak tugaw-tugaw dito paradahan nyo Una, nagprisko di tayo itataba Itay, awan mo ti angin na. Ang mitak, kilat mo tayo na nagangay. Kasta talaga ti panawain. Kanayo nagmampayla tayo, gistambay di tayo. Tadi tabalay may, ay na, nagpudot ko araw. Talaga amayat dito yung pag-istambayan, tataba Nay, ado pa'y gaham taglabas at chicks dito Ay, pirni Dagiti daduma. Aglugandang agpailay. Dagiti mat daduma. Mapandagumatang iti barbecue ken fishbowl dita plaza. Wow, ada pa'y naka-shorts. Siksita niya, tataba Itaklamad law anatarnaw gayam ti panagkita. No chicks tikit kita Abay, nakapoy ang timatayo Nakusnaw ka ti panagkita. No ninanamatuyang tikit kita Angam no checks. Ay, nalawag Ay na, nagsiksida jaya na magmagna. Wow. Nalabaga ti shorts na. Ay na. Nabigsa pa'y talaga ti panagkita. Tataba Badaw! O may kamanditaw! Darasaw! Apay Kunak man no tinarimaan mo dito electric fan ta. Nakawarapay mo la dito isalas. Rimuarak mo't anapan nagpangin. Masla mo laking ka Inunam kumapay at tinarimaan dito electric fan Kanay, nagpudot ti panawan. Karimaan nagtumanay, nitong bigat. Ay, jak kayatin timang paypay ka. Kabayatan amang mangan ka. Apay anak karik-reklamo ka, yato yan. Maturog kan, tasakmat timang paypayking ka. Anya asik. Kano makaringak agur-urok kan. Nabasa akong itilingag, gapu iti pudo na. Anyaki, di naklakit di kayat maapagin na ay. Iso nga rod ako na, ngaya puram atarimaanan dito electric fan. Tapno saan tan amabanog ngagpay-pay-pay. Wait, tarimanig to ka day. Kanon tungay? Apurado ka launay. Wintaw, kunaklangaruday. Uray sa nino ti papana. Napudot lat namay. Katalaga akasta sabar nga raw. Ano san tayo Kunak man no kunadaan na angin dito itirsinam. Naangin laeng no adda dito ini Marituyang. Kasano ang mapasamak da ita? Naglaing nga men nga agpalastog. Inturkuan agangin Ay, umay kumaro din na natuyang. Tapno agangin. Alao na iti malam nga umay dito itirsina. Ay, mabayag pa yung araw. Agpasadan. Ay na, nagpintasan na chicks na kiti lumabas ko araw. Manuda tataba Taluda, apay kapaw. Makita mo talaga. Ay, nakinkinay, di pa nagnanadya dayiting nga. Sana Ay, biliba ka talaga kang tataba Napigsa talaga dagita matam. Ang napudpudaw ba, di makinigay. Diyan ay, makinkannawan. Ay na, nagpudaw ay. Talaga napigsa ti matam, tataba Sabi nga, kimus na umutin ti matak ko araw. Nananong ngay, nalawag lang mo titay. Magmag na kami ni nanatuyang. Abay, di mo makita. Iso day talo mablabas? Imposible di mo makita. Ay, nagkusnaw na talaga ti panagkita. Ni nanatuyang day ta. Nanatuyang!
Sa dino ti papanam? Dita tersina ni kumarik akwanang agalaunan kag orasan ti panagkikita mi dita. Aw, badang, anya ter aramidem dita. Awan may, nakatugawak lang dito eh. Nakatugaw amang buy-buya ka dagiti aglabas sa Jakes. Ha? Apay ngayon bagay may, nagluko ka. Ay, kuha. Iso malagayam nga awan kay jay balay. Agpapaangin aklaan mo Agawid ka. Apay ay pagawidin na kinagpudot. Agawid ka, tamapan mo lepasan atarimaanan di electric fan. Ay, ang dagami pa paaramid kin kanina natuyang tataba daw. Agawid kan Ha? Nagawid ka kanaon tataba daw. Di ka pa'y lagawid, ta ipang-or ko kang kanay di awid ko apayaw. Waday, agawid na kaon. Unalakit tungit mo na ya. Di nakpagungot-ungatan no kastoy kapudot ti panawag si kapadaw. Apay ngay mare, nakitam ni Mat, alinayatam ni badong mo iti payong. Nadlaw may, akas lagong ungot ka kankwana. Talagang agong ungataken ko na kukumaray. Ay, dandanik lapinang or iti payaw. Ay, saan mare? Madadaol day tapayong mo, no ipang urmoken kwa na. Kasano asa anak ang makaungay. Ipat patarimaan ko di electric fan may. Ngam di nakmatikas kasaw, manungal daw nga bagbaga. Aguray ka. Ay, maulaw kaming ka. Kunak no siya lang timol, ulaw. Uray si kamot gaya marikwanan. Apay, anya ngay kumatipakaulawan niya. Ti ka di pudot ti panawal. Kat kunam nga upatir kunyaw. When nga road, imbagam day ta marituyang. Ay, kukumaray, dispensaran dak. Awan ka di tiro kun may. Uray baysa. Awan, di pa'y kakaisuna nga electric fan, may ka nadadaag. Ay, awanan ti angin marikwana. Ayun. Pangalaan mo nga'y tigatang ni iti upat nga erakaw. Ay, agkalinduusan ako. Ay na, uray siya marikwana. Sige na, marituyang. Ibagamlatan alima ti erkonyo. Agistorya kalatan. Uray saan apod no, tapno agangeng. Kaya tiyutikas dyan. Imposibleng saan ka pailang ang matarimaan. Salbag kang electric pan. Martilyo, kilan sa daytoyay, pagtarimaan ka. Tataba daw. Tanda daw. Nasayad mo tanda ka, kwaraw. Umay ka, umunod ka. Wain data. Kasapulak ka, timang tanggal dayto electric pan. Napaya ka sa pulang pailang timang tengay. Katsan mo't ato maray day ta. Why, tamartilwa ka. Ha? Ay, adan na maperdi. Ano martilyon niyaw? Kahit nabaybayag ko, natartarimanay. Diyan mo lang matarimanay. Agungit tumanan ni Nana Matuyang no sumangpay. Diyak pala natarimaan. Ang mumitay, di pa nagungungit na. Ay, pirmi at ipanagungit na. Makapanirabyaws. Isuatan nga lang mo, dahito electric pan. Tarugya ko na martilwain. Nagmayatin ti angin na. Nag-discount. Badaw! Adakaw na naggapoy di tsindaan. Nagmayat matan, di tutugawam di tasalas. Ay, kituin mo ta. Makita may, naka-electric pan akong tuyan. Ha? Natarimaan mo, di electric fan ta. Ay, siyempre mo ta. Kasla barbaro na. Apay kapay, napabarok mo lang na ito'y daan ng electric pan ta. Ay, ang tayak pa lang, katsaan mo tinay. Wait, mabalin mo pa yun nga ibagat si Aramiden na. Kitay, sumardan ka. Ay, naglaingan nga electric fan day ta. Simbarda nga talaga. Sige, electric pan. Tulaw. Nagtayak manay. Nagtandar ka lang dito tuyang ha. At dapat kaya't kung ipakita ka. Anya day ta. Electric pan, umasidag ka kinituyang. Umasidag mga paisaw. Bilib ka kanya kung tuyang.
Apay nga Ilocano mo't ti amuna asaw. Tay kumamot English. Ay, kung English ang pailaan, di mo to pa amutag English, mate. Apay nga'y marituyan, taok okradang matanday tapayong mau. Ay katagawid ako na maray. Malumaon, mapanakaglutaw. Ay, agyaman kami, mare. Gapukin ka, nagangin. Kat napreskuan kami kan ni Marikwanan. Ay, yawan ang yaman na ko, kumaray. Ay, numaibusan ka iti bugoong. Umay kalata dumawat ijay balay. Tasa nga dram, jay leben ko abugoong. Ay, maray. Umayak to dumawat. Naibos nga agpaisun ka di bugong may. Nasaya at magtempalagi mo. Umay kantumot lata umutang iti asen dito tersinak, maray. Ay, maray. Umayak tao. Sigay, inakang. Bye-bye! Bye, Maray! Dakkel met gayam ti maitulong ti kinapalangwan ni Marito yang anya, Maray. Un nga rod, maray. Maang-anginan ta iti inaldaw. Ay, tinapatag. Naragsak kayo nga kukumare. Uray anya, apa naman. Ala, sigay. Tinangan tinagibusan ti sa balipay. Aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects John Reb. May sabay asagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, itingkay panagangat. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Manon ngal daw, sipod simbang po ni Parenteng manipod nagseminar. Ngamjak pa'y nakitkita. Pasyarong namin ije balay da. Sige, saan pa nga ita? Ay, gaya. Saan ka di makitrabaho ka iti extension ti daycare center? Why, tayo supet itangdan ka. Kakaiso na nga wampay pakitangdanan ita. Malatay, nakpay nga rod gumatang iti kape kan asukar kini Marikwanan. Mangtag ka iti gatang ka. Anya, diyak pala ng rugi nga agtrabaho, dumawdawat ka manan iti gatang ma. Kalta sino nga rod ti pagdawatak iti gatang ka. Alangan mo't nga nakdumawat kini kapitan. Ay, unay na ya. Nagligat lakit ti biyagay. Inka pala umutang tawan pa'y kwarta. Imbag ano pa utangan nakday di abaa. Saan mo nga mingaw-awagan iti bayak Miss, unam. Ano may ayaw mo king ka Ayunan niya. Diyak pa'y kat inaw-awagan ni Marikwanang iti Miss. Enteng, apay asabali mo't tanti pa nagsasaom. Wan nga ron ba, nagpanatingak ngamin, di nagseminaran mi. So akas tamad tanti boses kan saom. Ay, kaya sa nabali at agimbag to na ito. Manulang aldaw, ang sublinton, ti siguro na parang sao ka na boses ka. Agtumar ka pa'y ngamin iti vitamina. Tapno di ka nalaka nga agsakit. Enteng, kaano nga irugiyo ti kabarbaro a proyekto? Ito bigat mo't laang bana. Nakasaw ko, nagti karpintiro. Mayat mat, no dumakkel ti daycare center tayo. Ay, nagilot ngamin. Umadumot kami ng ti ugbeng. Nagagit ngamin na kita naganak na, nagaramin iti... Ay. Rugyam manan, ti saan ko akayat apanagsaom, Enteng. Apayasan mo akayat?
Saan ka ling agpaiso ti imbaga? Kanalang da nga agaramid iti pagtugawan ti anak da. Iso nga umilat ti basita kwarto apag yan ang daan. Alangan, adi na agaramid iti tugaw ti anak da. Kat agkurang met nga ro ti pagtugawan da. Nagrigat met nga men ti kanayon nga agrequest iti tugaw iti ili. Good morning, Miss Beautiful. Mara, umutang akman iti kapi ken asukar mo. Good morning, Mat, Mrs. Beautiful. Itaman pa nga awagan nak iti Miss. Napagtagainop ko nga main, nga da nakitak anagarum kun ka dito'y tirsinama. Ay, una yun, Mare. Guwapo ka di matla ang tinagaram ako nam iti tagdagainap mo. Idi nakatalikaw. Nagdakkel alalakay. Anya? Ay! Idi si Mangaw ay sauce. Nagtaor, Miss Beautiful. Ang bagay kayaw. Ay, nagmayatan no kasta. Sapay ko mata pumudnaw. Wan, pumudnon tong Miss Beautiful. Ay, ala nga ro din atay utang tagur oray ni badeng ka. Ay, sige, Mrs. Beautiful. Mabiit lang tay sufot ko. Ay! Malibin kakadwa. Mabalin tayo ti agawid tagsubli tayo manan itong bigat. Ay, ibati tayo talikaman tayo dito. Kasublian tayo untun bigat. Adakan ka na ita, pari Badong. Saan ba't siguro, mapukaw ti alikaman ngay bating? Dumagasta man sa akin ay di tatersina ni Marijuana, pare. Ay, ikat wala pari. Uray sagay sa tala serbisa. Pagpay ka titiban no. Ay, day taman pare. Sigurado may katiban now nung makainom ta iti serbisa, pare. Kat wala pari. Imbagla pag inanaan tamat, tumugaw sa uminom. Enteng, mapan kayo kadimanin iti aramiden yaw? Wala, bana. Masapol na malpasan dagos, tapno aramaten dagiti ubi. Adaman aramaten dagiti ubeng inton malpas. Pudno, takon ang bana. Mapalimpay nga aramaten dagiti laganak. Do adda angayan da ang meeting. Ay, ay imbag, tana-aprobaran day ta resolution nyo. Dakkel, ti maitulong na kadagiti ubeng. Alakit ta inakaroon ta in kami manan ituloy tagtrabaho. Ay, inteng. Di mo ka di urayan ni Pari Badong? Agkita kami tulay jayon ba ng dungo. Sana na dumagas pa dito. Sayang ba't ati oras na no umay pa dito. Agto down, mabasatan, apok. Mabitlaan, apong. Medyo, tapno saan kayo ang mabasa? Sa pag-agsakit kayo. Diyak makapag na, ama pa iti balay ti kaaruba. Ikanak iti kaputay, apaglinong ko. Una, pong. Mabitlaan, tamang alak. Oh, ato'y apong. Aglinong kayo. Tadapay papanak. Papadama po. Agto down. Basit lang day tatudo apong. Sige, dito'y kayo pay. Agsubliak mo't lang nga dagos. Aguray ka mana po. Agsarita tapay. Ibagam no sa dito ti papanam. Agsubliak mo't lang dagos apong. Masapul asaan kayo ang mabasa. Amangan no kumaro ti sakit yo. Ne, awan mo tinda kita alikamoy ko paray. Di martilyo, di kutsara. Awan mo tayo. Pati simintong aramatin tayo nabawasan. Apay gay, asino nga ti nangalay di rabi. Pati sa magmamano ayiraw kit mapukpukaw. Ayan dan gay. Anya nga iti aramatak, tawang mo tinda alikamak. Ay, Diyos kino, sino tinangalala? Sino nga iti nangalay ti sa magmamano ayiraw kin similtaw. Ay, madiday to yan. Saan arumbang alain dati yero kin simintaw?
Maaramat iti aramidin tayo adikir sinter dayay. Ay, masapol amamuan tayo no asino tinangalit ti alikamon kung ti yero. Ay, sana mabalin na mapukaw ti alikamag paray. Nangina ti alikaman ti karpinteraw no gumatang kapay. Di kang na nagpari ba daw? Sapulan tayo no asino tinangalit ti alikamon kung ti yero. Nangalam kadagitero, apaw. Basta inalak di ta, apong. Masapulasan kayo ang mabasa. Agaramidak iti paglinungan ta. Nangalam, gatang mau. Saan kayo ato managari, apong? Ibagak to, tinangalaak. Intun malpas kong aramidan ti kalapaw tayo. Ampum ka di nga ramidan, apaw. Saan ka ba't a karpinteraw? At dalakid dito makder apostena. Ikabil kumatan ti atip na. Mabalinain. Kasano nga iti diding na? Kabilak tumot lang iti diding na ayero, apong. Adumot ti kawayan apang ikapatak kadag iti yero. Saan ka no pa'y anasarakan da inteng? No asino tinangala kadagiti sumagmamano ayero kan sementaw. Aramatan ti kaaduan, innala da pa'y laeng mat. Asino nga tati awanan puso anangala? Ita, di ba dungan tinagbulod iti aramatan na nga karpintira? At dalatamat tao ama naging bubukod. Alaan da ti para iti kaaduan. Huwel nga rod No asino kit dia? Ha? Pagsasawak no maamwa. Pati alikamon ni badung ko, inalala na. Karpintero nga ta tinangala. Nalabit akas ta amaray. Ha? Ay, mabalin namot nga ilako. No saan man a karpintero tinangala. No maamwa lang, no asino, talaga pagsasawa. Inala na kidan, ti alikamon ni badung ka. Nalpasan ti kalapaw ta, apong. Inak isubli ti inalak nga alikaman. Nagpuloda ba aya kadagiti alikaman? Jak amo no asino ti akin ko kwa, apong. Anya, kasano adi mo ambaw? Saan mo ka di nga impakada, sakbay nga inalang? Sumikngat edin, apong. Awan tao ijay. Gaputa jak kayat amabasa kayo. Inalaklatan Inka nga rudan isublay. Tumawat ka iti dispensar, iti pandangalam. Un apong. Ang mga nudusaan dak. Dusaan? Iso nga rod nga isublay. Saan ko ang mabalin nga isublitiyero, apong? Mabasa tayo ano agtudo. Tinakaw mo ka di diyero, apaw. Apong? Jak namin kayat ang mabasa kayo. Agsaksakit kayo ngamin. Nakita nga insubli ti barito nga agnagan iti Carlo ti alikamon ti karpintero, kapitan. Anya, kaya't nasa wain. Adakadwa na anangala iti yero kan sementaw. Dahita ti saan ko adinamag, kapitan. Saan kumuntan analagay? Masapol na paayabak na dyan nga ubing. Ibaga na no asino ti kadwa na nagtakaw. Asika man, kapitan. Ibaga na mo siguro no asino ti kadwa na anangala iti yero kan simintaw. Saraya nga ulila na dyan nga ubing. Wan, kapitan. Kadwa na ni apong na. Adan samot kalapaw da di tabanger. Awan tuman ngamin ti tanod dito. Ibaon ko kumaamang sukon iti na dyan nga ubing. Asino ti kunayo anang isubli iti alikamag, paray? Jay kano ulila ngagnagan iti Carlo, pare. Anya? Ay, awan siguro ti makan na. Iso ama pan nagtakaw. No, anak ko matanod, paayabak ta imbestigar. Apay no siya kung di mapan mangayab ngay, paray? Adakan ka, ano kayat mo, pare? Barang ibaga na no nangikan na iti yero kan ti sementaw. Imbag ta insubli na pa iti alikamin ka. Sa pa'y binulbulod ko tar aramatak ita.
In kangarunan at imbestigar. Apa man na sumangkot kaya? Mabalin lang kung matimang baut iti ubing tagbaut ka. Ay, saan apare? Saan ka nga gararami? Idatag mo kanyak. Saan narumbang asaktam di ubing? Anyati ko na maran. Jay ubay ngagnagan iti karlaw, tinangisubli iti alikamon ni Badungkaw. Kasta matimbaga ni Marikuanang marituyan. No kasta, saan nga ron adakas nga ubay, tain subli na? Awan tano ko maagtatakaw, di na ko mainsublay. Anya nga tatipanggap day jay nga ubay, tapay nga innala na, sana insublay. Maamuan tayon to no sumangpet da kan ni Pari Badong. Napan na kano sinukon ti ubing kay. Intaman met nga ron ijay ayan damaray. Tap numangag tanuan niya ti ibaga jawbay. Mapanta ijay daycare center? Ta ijay ka nga ron ti ayan da. Madama ti trabaho da ijay maar-aramay at daycare center. Imbag, andakan Carlo. Asino ti nangalay ti alikaman ni Tata Mabadong? Siya, Kapitan. Diyak ngamin kayat amabasan ni apong ko amasakit. Amangan no kumaro, kat awan ton ti kadkadwak. Ano ti koneksyon ni apong mo, kanagiti alikaman ni Tata Mabadong? Tinarimaan ko ti kalapaw mi, Kapitan. Idi ngamin nagtudo. Mabasa ni apong ko. Kahit asino nga raw, ti nangalay ti Yero, kung may sasiminto. Siya, Kapitan. Jayero ti inusar ko, tapnosan ang mabasa ni apong ko. Sika, ti nangala. Uwan, Kapitan. No pabayadan nyo, awan pagbayad ko. Uray ibalod da, tapno mabayadak. Saan mo ko maabaybayan ni apong ko? Nasingpit ka nga ubing, ta amom nga isakit ni apong mo. Amom ka di adakas, ti mangalay ti san mo ako kwa. Uwan, Kapitan. Diyak ngamin kayat amapukaw ko ni apong ko. Anya ka di ti aramidag, tapno mabayadak, Kapitan. Saan ko? Napabayadan. Ta maawatak ti kasasaan mo. Mayamang. Na kami nga opisyalis ti Mang Sukat, itinalam. Ikarim, saan mo nga ulitan? Well, Ikarik, Kapitan. Ket, uray umayak mattumulong dito'y ar-aramiden nyo. Ididamo, kunak numanagdakdak is tinangala iti alikamon ni Badungkaw. Uray siyak nga rod, Maray. Nasaya at matgayam ti panagpampanunot na nga ubeng. Maawatak ti naramid na. Wan maray, isuasaan kong a pinagsasawan. Idi imbagada adakos ti agala iti saan na ako kwa. Si dadaan matpiman amadusa. Si sasagana nga agsakripisyo. Gapo iti panagayat na ni apong na. Good job, Kapitan Kentata Badong. No nasayat kayo, da kayo ti pagwadan ti kabaranggayan nyo. Ngam sakbay na, kaya't ni man nga ipakaam mo. At ti agakam pailaong ita a Kapitan Enteng ket ni Sir Roger Refuerzo Ramirez. Ala sige! Diton, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, VJ Paglain. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Roger Refuerzo Ramirez. May sabay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyawan ka na iting kay panagdangan.